Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. So today we're going to continue our lesson with a new chapter, and this chapter is called rotational of rigid body. Now before we move further into the example, first we need to define what is rotational of rigid body. So first we're going to look at what is rotation first. So rotation can be defined as circular movement of an object around its own axis of rotation. So over here saya bagi contoh ialah the earth. Okay, so our earth kita ada axis of rotation, di mana axis of rotation itu lalu daripada north pole sampailah ke south pole. So that will be our axis of rotation. So axis of rotation ini tidak akan bergerak, dia akan fix, which mean the other part of the object yang akan rotate lah. So which mean that's why lah kalau kita punya axis daripada north ke south begini, kita punya earth akan rotate sideways begini. Okay. Kemudian kita akan tengok pula apa maksud ataupun apa definition bagi rigid body. So rigid body can define as solid body with zero or small deflection when force applied to it. Ataupun kita boleh sebut kalau kita apply sebarang force ke atas kita punya rigid body, dia tidak akan berubah dari segi dia punya dimension, dari segi panjang, dia punya lebar dan sebagainya. So dia akan fix dengan keadaan itu. So over here saya ada bagi contoh 3 example of rigid body. First one we have stones. Okay. And then yang kedua kita ada a hardwood. And then yang ketiga kita ada steel pipe. So these three adalah example of rigid body di mana kalau kita apply sebarang force, let's say kita try tekan dan sebagainya, somehow dia tidak akan berubah dari segi dia punya bentuk lah ataupun dia punya dimension. So kalau kita gunakan definition untuk kedua-duanya tadi, rotation dan juga rigid body, so rotational of rigid body kita boleh combine dan kita boleh bagi definition yang baru sebagai circular movement of an object around its own axis of rotation with zero deflection. So rotation of rigid body ini ialah melibatkan pergerakan objek tadi pada dia punya axis of rotation, dan semasa dia rotate itu tidak berlaku sebarang perubahan dari segi dimension ataupun dia punya bentuk objek itu sendiri. Baik, di sini saya ambil contoh yang sama di mana kita ada sebiji batu ataupun stone, di mana saya letakkan beberapa axis of rotation. Okay, possible axis of rotation yang kita boleh kenakan ke atas kita punya objek which is stone tadi. Okay, so for example di sini saya letakkan kita punya axis of rotation ialah daripada sebelah atas dan dia akan pass through sampai ke bawah sini. So apa yang berlaku dengan kita punya stone nanti, dia akan rotate mengikut arah sideways lah. So dia akan berpusing macam bumi tadi. Okay. But if we change the axis of rotation, sebagai contoh sekarang dia akan pass through daripada sebelah kiri ke sebelah kanan. So what will happen is kita punya stone tadi, of course dia akan berubah dari segi dia punya rotation. Tadi kita sebut dia rotate secara sideways, sekarang dia akan rotate daripada mungkin daripada from top ke bawah lah. So dia akan pusing begitu. Okay, so sama ada daripada atas ke bawah ataupun bawah ke atas, depends dari mana arah kita kenakan dia punya force untuk dia rotate lah. Okay, kemudian contoh yang ketiga ialah saya letakkan axis ini betul-betul pada kita punya center of our stone. So apa yang berlaku kalau kita letakkan kita punya axis for rotation begini, so this stone dia akan berpusing ataupun dia akan rotate, sama ada dia akan rotate begini. Okay, so dia boleh berpusing sama ada dia secara clockwise ataupun anti-clockwise. So sekarang ni kita boleh nampak bahawa untuk kita punya rigid body, direction of rotation itu bergantung kepada di mana kita apply kita punya axis of rotation. So kinematics yang kita belajar pada chapter 2, kita boleh bahagikan dia kepada 3 main part. Okay, the first one kita panggil dia sebagai displacement. Yang kedua kita ada velocity, and finally we have acceleration. Okay, so sama juga macam dalam linear motion, untuk rotational motion tadi juga ada kinematics dia sendirilah.
Okay. Dan di sini juga velocity dan juga acceleration, selain daripada dia ada average value ataupun average velocity dan acceleration, dia juga ada instantaneous acceleration dan juga instantaneous velocity. So ini kita sudah cover pada chapter 2 dan kita akan apply semula dalam chapter ini. Baik, first kita akan tengok kepada bahagian displacement. Okay, so di sini saya akan bagi dua keadaan. Saya akan compare di antara linear ataupun garis lurus, dan juga yang kita akan belajar tersentuh dalam chapter ini berkaitan dengan rotational motion ataupun kita boleh panggil sebagai angular motion. Baik, so displacement untuk linear, kita akan tengok dia punya displacement itu if an object, for example this one, kita ada satu objek di sini dan objek tadi dia akan bergerak secara garis lurus. For example, daripada point ini dia akan pergi kepada satu point di sini. Okay, so dia akan bergerak daripada kiri ke kanan begini. So di sini kita akan letak sebagai initial dan di sini sebagai final position. So change of the position from initial to final. So jarak ini kita akan panggil dia sebagai displacement, ataupun saya letakkan dia sebagai simbol dia adalah S lah. Okay. Now, untuk rotational ataupun angular motion ini, apa yang berlaku ialah kita punya objek dia tidak akan bergerak macam linear. So kita sebut pun dia sebagai rotational, bermaksud dia akan berpusing lah. So let's say over here kita ada satu disk ataupun a circle where at the center we have the axis of rotation. So kalau kita tengok balik example dekat kita punya stone tadi, kalau axis of rotation dia berada di tengah-tengah begini, kita punya rotation boleh berlaku sama ada dia akan jadi clockwise ataupun anti-clockwise lah. Okay. So let's say di sini saya letakkan dia sebagai anti-clockwise. So kalau dia anti-clockwise bermaksud kita punya disk ataupun circle ini dia boleh berpusing mengikut arah beginilah. Okay, so kita letakkan dia sebagai anti-clockwise. Okay, untuk kita cari macam mana kita mau tentukan displacement bagi rotational ataupun angular motion ini, ialah first kali sama juga kita akan tentukan position. Okay, so let's say over here kita letakkan satu point. So let's say sini kita letakkan satu point, dan point ini saya akan declare dia sebagai initial position. Okay, now apa yang berlaku ialah kita akan biarkan kita punya disk ataupun kita punya circle ini berpusing. So of course kalau dia berpusing, kita punya point ini dia akan turut sekali berpusing lah. So for example, after sometimes kita punya point tadi di sini dia end up di sebelah sini. So kita akan nampak di sini dia ada perubahan dari segi dia punya position, dan di sini saya akan letakkan dia sebagai final position. Okay. So sekarang ini kita akan nampak perubahan position itu daripada sini, dan dia akan bergerak ke arah kita punya final lah. So di sini yang dia punya yang asal, and then after sometimes dia akan bergerak kan begini. So daripada sini dia akan pergi sini, and this one is going to be the angle. So displacement dalam rotational ataupun angular motion ini kita akan kira dalam theta. Theta itu adalah dia punya angle. Baik. So sebenarnya kita punya displacement bagi kedua-dua linear dan juga rotational ini kita boleh hubung kaitkan, di mana menggunakan equation yang kita panggil S, which is linear displacement, is equal to R darab dengan kita punya theta. So what is S? S tadi ialah kita punya linear displacement. R is the radius of our disk, and theta ialah kita punya change in position daripada initial tadi kepada final. So kita boleh hubung kaitkan di antara linear dan juga rotational displacement sebenarnya. Baik, kemudian kita akan tengok kepada yang kedua yang kita panggil sebagai velocity. So velocity dalam linear, okay, so over here saya ambil contoh yang tadi di mana kita punya objek bergerak daripada position initial di sini ke final di sebelah sini.
Okay, and this will be the displacement. As we know that velocity untuk kita punya linear adalah sama dengan S over dengan dia punya change in time. Okay, so change in time lah. So that will be our V. So sebenarnya kita juga boleh apply equation yang sama, okay, ke dalam rotational velocity. Okay, di mana tadi kita sebut, let's say di sini adalah kita punya initial position dan this will be our final. And displacement dalam rotational kita ukur dia dalam theta ataupun dalam angle. So kalau saya ambil equation velocity from the linear tadi, which is V sama dengan displacement over change in time. So untuk rotational ataupun angular velocity ini, simbol dia akan menjadi omega. Okay, so dia tidak gunakan V, dia gunakan omega. So itu yang membezakan di antara velocity bagi rotational dan juga linear. Di mana equation dia sama dengan, okay, so di sini tadi kita letakkan dia sebagai displacement untuk yang linear. So di sini kita akan ganti dia menggunakan displacement bagi rotational, which is di mana ialah displacement itu ialah nilai theta bahagi dengan, so dia masih sama, which is delta T. So kita nampak di sini bahawa equation untuk mencari linear velocity dan juga rotational velocity menggunakan equation yang sama, di mana displacement dibahagi dengan change in time. So sama juga macam kita punya displacement untuk velocity linear dan juga rotational ini kita boleh hubung kaitkan, di mana equation dia akan menjadi linear velocity is equal to, okay, and then di sini dia akan menjadi R. R itu adalah radius of our disk ataupun kita punya circle tadi, and then di sebelah sini dia akan menjadi angular ataupun rotational velocity. Kemudian kita pergi kepada acceleration. Baik, untuk linear acceleration kita sebut dia sebagai A, di mana A ini adalah is equal to change in velocity kita bahagikan dengan change in time. Okay, so change in velocity kita bahagikan dengan time. So which mean dalam rotational acceleration juga kita boleh gunakan equation yang sama, cuma kita perlu modified mengikut kita punya quantity di dalam rotational acceleration, di mana kita punya rotational acceleration kita akan gunakan simbol alpha. So alpha is our rotational acceleration, so equal to change in V. So velocity di dalam kita punya rotational velocity dia bukan V ya, dia adalah omega. So dia akan jadi the change in omega divide by change in time. Okay, so di sini kita akan nampak equation dia juga lebih kurang sama untuk di bahagian linear dan juga rotational acceleration. Kedua-dua acceleration ini, linear dan juga rotational ini, kita boleh hubungkan menggunakan equation di mana dia adalah linear acceleration is equal to again radius of our rotational body didarab dengan kita punya alpha, which is kita punya rotational acceleration. Baik, kemudian kita akan pergi kepada conversion. So conversion ni sebenarnya kita sudah sentuh di dalam chapter 6, which is berkaitan dengan circular motion, di mana kita akan fokus kepada angle. Now we know that angle tadi ataupun theta ini adalah kita boleh consider sebagai kita punya rotational displacement ataupun angular displacement. So kita punya angle ini kita boleh letakkan unit dia ada 3. The first one kita letakkan dalam di degree. So let's say kita untuk satu full rotation ataupun satu bulatan penuh, it will be equal to 360 degree. Okay, dan angle juga kita boleh ukur dalam radian. So untuk satu full rotation which is 360, itu sama dengan kita panggil dia sebagai 2 pi radian. Okay, so dia adalah sama lah ni, dia adalah sama. Okay, now unit kedua adalah revolution. Sometimes in soalan dia akan letakkan dia sebagai rev. So kita faham rev itu merujuk kepada
revolution. Di mana revolution ini untuk satu putaran lengkap ataupun complete rotation, kita kira dia sebagai satu revolution lah. So satu putaran lengkap bersamaan dengan 360 in degree sama dengan 2 pi radian dan sama dengan satu revolution. Okay. So sini saya akan bagi contoh macam mana kita tukarkan daripada satu unit kepada unit yang lain. For example di sini kita dibagi soalan, contohnya dia sebut nilai theta ialah di dalam 45 degree. Dan ini saya mau tukarkan kepada radian. So macam mana kita mau tukarkan 45 degree kepada radian? So solution dia adalah dengan kita letakkan theta sama dengan, okay, so dia adalah 45 degree, and for this one kita akan darab. Okay, kita mau tukarkan kepada radian, bermaksud dia akan darab dengan 2 pi radian, di mana 2 pi radian ini is equal ataupun equivalent dengan 360 degree. Okay, so kita akan dapat di sana dia adalah sebanyak, so kita akan dapat dia sebanyak 0.25 pi radian. So sini saya kekalkan dia punya pi lah. Okay, let's say dia bagi nilai theta, dia bagi dalam dia sebut di sini 1.5 revolution. So for example soalan tanya daripada revolution kita mau tukarkan kepada radian. So macam mana kita mau tukar? Ialah dengan cara kita ambil dia punya value which is 1.5 revolution, kita akan darab dengan, okay, kalau kita mau tukar kepada radian dia akan darab dengan 2 pi. So 2 pi radian bersama dengan berapa revolution? Bersamaan dengan satu revolution. So untuk 1.5 revolution ini it will be equal to 3 pi radian. So itu cara untuk kita menggunakan conversion yang melibatkan angular displacement which is angle theta. Baik, yang seterusnya kita akan tengok kepada kinematics equation. Now, sebelum ini dalam chapter 2 kita dah belajar bahawa kinematics equation untuk linear motion kita ada 3 basically. Okay, so first kita ada V sama dengan U plus AT. Yang kedua kita ada V square is equal to U square plus 2AS. Dan yang ketiga kita ada S equal to UT plus half AT square. Linear motion, okay, dia adalah analog kepada rotational ataupun angular motion, di mana dia lebih kurang sama, cuma kita just ubah dari segi dia punya quantity itu. Okay, so apa maksud saya di sini ialah kalau saya mau gunakan equation V is equal to U plus AT which is dalam linear, saya mau gunakan dalam rotational motion. So apa yang berlaku, saya boleh tukar dia kepada quantity di dalam rotational. For example V, so V tadi kita sebut dalam rotational dia bukan V, dia adalah omega. Okay, sama dengan U. So apa beza U dengan V? U dengan V ialah final dan U adalah initial. So kedua-duanya pun adalah kita punya velocity. So ini akan menjadi omega juga. Cuma kita boleh bezakan di sana omega untuk yang initial, di sini kita akan tambah dia sebagai initial, dan ini akan menjadi final. So kita boleh bezakan lah. Okay, and then dia akan tambah dengan A is linear acceleration. Untuk kita punya rotational acceleration, dia bukan A ya, dia adalah alpha. Kemudian kita ada nilai T. So di sini kita akan nampak bahawa equation untuk kinematics bagi rotational sebenarnya dia adalah modification daripada linear punya equation untuk kinematics. Okay, kemudian yang kedua kita cuba tukarkan. Okay, so V square bermaksud dia adalah omega angular velocity which is yang final, and then square sama dengan U square. U square ialah kita punya initial velocity, so dia akan jadi omega initial, again we have square plus 2, so tidak berubah. Kemudian kita punya acceleration dalam rotational adalah alpha S.
S ialah linear displacement. Untuk rotational displacement, it will be theta. Okay, so begitu. And finally kita ada equation yang ketiga. So disebut S ini represent dalam rotational motion tadi, dia adalah theta is equal to U. So omega initial darab dengan T tambah dengan 1/2A is alpha, and then T square akan jadi T square. So di sini kita akan nampak bahawa kesemua kuantiti di dalam rotational ini berubah kecuali nilai time. So time itu tidak berubah lah. So di dalam linear dia ada, di dalam rotational pun dia akan ada lah. Okay, yang seterusnya kita akan tengok pada example 7.11. So soalan dia sebut Venus completes one rotation about its axis every 5,816 hours. So kita ada Venus, okay, dan dia ada axis of rotation gitu. So dia akan completekan one rotation. So kita tahu bahawa one rotation ini dikira dalam angle theta kan. So theta untuk satu rotation dia sama dengan 360 degrees. Okay. Kemudian dia sebut di sini in every 5,816 hours. So nilai T kita adalah 5,816 hours. Okay. So angular speed. Now angular speed omega is equal to theta and then divide by change in time ataupun kita punya T. Okay. Cuma soalan dia minta cari dia punya angular speed ini dalam rotation of the rotation untuk Venus dalam radian per second. So which mean sekarang dibagi dalam 360 degree. So kita kena tukar dia menjadi radian. Baik, untuk 360, okay, kita punya angle tadi 360. Okay, 360 is equal to berapa radian? Okay, so ini kita boleh tukarkan dia. So kita darab dia 2 pi is equal to 360 degree. This one is radian. And then kita akan divide dia dengan T. So T dia dalam second. So kita dibagi sekarang dalam hour kan. So kita kena tukarlah daripada hour kepada second, di mana dia adalah sejumlah 5816 you times with 60. Okay, so itu kita akan dapat minute, and then kita darab lagi dengan 60, so kita akan dapat dalam second. So from there kita boleh kira kita punya angular speed di dalam unit radian per second untuk soalan ini adalah sebanyak 3.0 times 10 to the power of negative 7 radian per second. Baik, yang seterusnya example 7.12. An electrical motor rotating a workshop grinding wheel at 1.00 times 10 to the power of 2 revolution per minute is switched off. Okay, so untuk kita punya first sentence, dia sebut kita ada satu electrical motor di mana dia berpusing dan dia punya angular speed itu ialah sebanyak 1.00 times 10 to the power of 2 revolution per minute. So here will be our omega. And then disebut is switch off. Dia punya angular velocity ataupun angular speed dia akan menjadi kosong. So omega dia akan menjadi kosong lah. Okay. So sekarang ni kita ada 2 omega. Since dia bergerak ataupun dia pusing, asalnya adalah 1 darab 10 kuasa 2. So this will be kita punya initial, and this will be our final. Assume that the wheel has constant negative angular acceleration of magnitude of 2 radian per second square. So ini adalah kita punya angular acceleration. Angular acceleration simbol dia adalah alpha. So dia sebut kita punya angular acceleration adalah negative. So dia akan jadi 2.00 radian per second square.
How long does it take for the grinding wheel to stop? Okay, so dia akan stop. So kita tahu dia akan stop, so final dia akan menjadi kosong. So sekarang ini kita ada quantity yang kita sudah identify. Kita ada omega I, kemudian kita ada alpha dan juga kita ada omega F. So kita mau cari nilai T. So based on yang kita punya equation yang kita sebutkan tadi, 3 equation untuk bagi equation kinematics equation untuk kita punya angular motion ataupun rotational motion, kita ada 3. So untuk cari nilai T, kita boleh gunakan equation yang pertama, di mana dia adalah equation omega F sama dengan omega I plus dengan alpha T. Okay. Baik. So kebiasaannya untuk saya masukkan dalam equation ini, saya kena pastikan bahawa unit dia adalah unit yang sama in terms of dia punya angle theta. So for example di sini kita punya angular acceleration alpha is dalam unit radian per second square. Untuk kita punya initial angular speed, dia adalah dalam revolution per minute. So bermaksud kita kena tukar revolution ini kepada radian, baru kita boleh apply masuk dalam equation ini. Okay. So untuk yang final kita tahu dia adalah kosong. So kosong lah. Okay, so kosong. So kita punya angular initial angular velocity which is 1 / 10 kuasa 2 revolution per minute. Saya kena tukar dia kepada radian. Okay, saya kena tukar dia kepada radian per second. So macam mana kita mau tukar? Baik. So untuk tukar dia adalah sama dengan, so kita ambil value di sini. So dia adalah 1.00 darab 10 kuasa 2. Okay, ini adalah dalam revolution. So revolution kita mau tukar kepada radian, bermaksud dia akan darab dengan 2 pi radian sama dengan satu revolution lah. Okay, so itu. Kemudian kita akan kemudian kita punya masa. So dia sekarang dalam minit kan, so kita kena tukar dia, so dia akan bahagi. Okay, baik. Minit kita mau tukar kepada second, bermaksud dia adalah 1 darab dengan 60. 1 minit sama dengan 60 second. So untuk yang first part sudah habis, so dia akan tambah dengan alpha. So sini pun saya akan masukkan dia negatif 2. Okay, kenapa saya boleh masukkan terus? Sebab unit dia adalah dalam radian, so saya tidak perlu tukar apa-apalah. Okay, kemudian kita ada T. Baik, so ini kita akan bawa dia ke sebelah. So bila kita bawa dia ke sebelah, dia akan jadi 2T positif. Kemudian yang ini kita akan kira, so berapakah jumlah dia. So ini kita akan dapat dia sebanyak 10.47. Okay, kemudian T, dan so nilai T kita adalah 5.24 second. So untuk dia berhenti daripada dia punya initial angular velocity 1 darab 10 kuasa 2, okay, dia stop, dia akan ambil masa sebanyak 5.24 second. So dengan example 7.1 tu tadi, maka berakhirlah kita punya session pada kali ini untuk chapter rotational of rigid body. So until then, I see you on the next lesson. Thank you very much for your attention. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.